We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making it. Kehidupan seorang mukmin ini sedang terwabah seluruh dunia yang disebut dengan penyakit corona. Pastilah di sana ada hikmah-hikmah yang sangat besar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan. Lihatlah saudara sekalian, dengan adanya wabah virus corona ini, kita lihat siapa yang benar-benar bertawakal kepada Allah dan yakin bahwasanya orang yang bertawakal kepada Allah pasti Allah akan mencukupi. Siapa orang yang ketakutannya kepada corona melebihi ketakutannya kepada api neraka. Wabah virus corona misalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana tidak? Negara-negara adik kuasa yang katanya mereka punya teknologi yang hebat dan canggih, karena mereka tak berdaya.